kikhelna tampi tak a om, khel ngei lo le a bei ngei lo ding, a mangthang ngei lo ding Topa kammalte sin toto kha i hih manin ahi zong, i hamphatna taktak ahihna khatvei i phawk phat dingin ah kiphawksak nuam hi hang. Samuel masa i sinna ah nungkal in ah a lian 8na sin hang a, tua sungah a diakin ah tom gen le hang. Hih tengah Israel ten a kumpi a ngetna uh tawh kisai a lian 8na hong kipan in ah Israel ten ah midang, minam dangte bangin ah ci-in ah minam dangte tawh kibat ding lunggulh in ah Pasian kiangah kumpi, Samuel tungtawnin ci ni maw, Samuel tungah hong gen a kumpi a ngetna uh i muhna ah, nungai gen mah bangin i phawk gige ding a thupi khat a bang hiam cih leh Israel te minam dangte banga a om nop uh hangin ah a taktakin amau i thahatna le amau i thupha ahi zaw pen bang hiam cih leh minam dangte tawh a kibat lohna pen a thupha uh le a hamphatna taktak ahi zawkna tua mu hi hang. Tua ciangin ah Pasian in hun tampi tak a ci mai ni maw, hih Israel te ading diakdiak bangin ah amau i utna, amau i lunggulhna, ahih kei leh amau i deihna a tangtunsakna tawh thu a khenna, dan a piakna cihte zong kimu thei in ah, hih zong a phawkhuai mahmah leh ei lunggulh le ei ut banga na khempeuh hong hih ciangin ah a hoih hi khin het lo ahihna zong kimu thei mate. In a taktakin ah Pasian deihna bang, Pasian zia bang, Pasian cih bang pen ei a dingin ah a hoih pen ahi den ahihna, in thu hong kikhen nading, dan hong kipiak nading a ei lunggulhna khawng, ei lampi ah ei pai cih bang khawng mate, tua dan khawng i hih khak loh ding zong thupi mahmah ahihna phawkhuai mahmah hi. In tua bang teng tawh a nuntakna hong om toto in ah, tua ciangin ah Pasian in ah kumpi a neihna hang uh a met nading uh hi lo in, a sup nading tawh kisai in ah thu tampi tak hong gen suk in ah, tua teng a lian 8na a mu hi hang. In hih hun sung teng i et ciangin ah Samuel hong kibulphuh deuh ci ni maw, Samuel thu ahi deuh hi in, ahi zongin ah tua a lian 9, tuni a i et ding a lian 9na pan i et ciangin ah Saul thu hong kilim genna, Saul hong kifocus ta ahihna mu hi hang. Tua hi in hih tengah mipi i lunggulhna a om mah bangin ah Pasian in ah Samuel tungah zong na na gen in ah, mite ngetna na na pia in na na hihsak in, ci-in ah Pasian in phalna a piakna tua kimu in ah, a lian 9na i tun ciangin ah bang tawh kipan hiam cih leh Benjamin suan panin Aphiah ta Bechorath, Bechorath ta Zerah, Zerah ta Abiel, Abiel tapa Kish, min nei a zahtakhuai a thupi Benjamin mi khat a om hi, ci maw. In hih tengah Kish a kicipa Benjamin nam sung pan hi in ah, amah pen Saul i pa hi in, amah i pianzia hih tengah hong kitom gen pakna bang hiam cih leh a zahtakhuai ahihna, tua ciangin ah mi thupi khat ahihna maw, Benjamin mi khat ahihna tua hong genna tua bangin ah mu hi hang. In hih tengah a tayoh sawngpi ci ni in ah, a thu a kigenpi pen Saul hong hi in ah, tua Saul pen Benjamin i suan pan hi-in, Benjamin te pen Lai Siangtho i et ciangin a diakin a Thukhente lian 19, 20na te bang i et teh, a vekpi phial dektak vua a bei man uh ahi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian thukham langpan uh, no, langpan uh ahih manin a tampi takin a sihna hong thuakin bei dektak phial zah dongin maw, hong ci tawm mahmah uh ahihna mu hi hang. Jacob in a ama khang lai-in a tate tawh kisai-in thu a gen in a, Piancil lian 49 neu 27na Benjamin pen a balzan keivom ci-in tua tawh na na genteh in a, tua a cih zah khat in a hih Israel te i khang thu ah galdona tawh kisai bangah a kihel mahmah behte ahihna uh kimu in a, amau i mun pen Pasian in a nunglama thuhilhkikna khawng i sin lai-a i muh theih mah bangin maw, gamlim tawh i etna ah a om mah bangin a, Ephraim te le Judah te i kikal ah amau a teng uh hi in a, ahi cin gen le hang Saul le a innkuante ci ni, hih Benjamin namte pen kumpi nam ahi Judah te tawh a kizom a, a omte uh maw, a kizom, tua amau mun a ngah uh ahihna mu hi hang. In ama i thu hih tengah hong gen suknate i et ciangin a, amah le amah bel bangci dan kigen hiam cih leh, a neu 21na ah, tua ciangin Saul in Samuel kiangah, keimah in Benjamin suan, Israel minamte lak pan a neu pen, Benjamin beh sunga bawngte lak pan a gina lo pen bawng hi lo ka hi hiam? Bang hangin kei hong hici hopih na hi hiam, ci-in a dawng hi, ci-in tua tawh hih tengah Samuel i hopihna a na dawnna maw. In a thu in hi ci leng amah pen a kiniamkhiat mahmah hi le kilawm ei maw, kampau dante khawng en le hang. In a hiang tua bangah a gen hangin a taktakin a innkuan uh pen a nei, a lam, a hau ci mai ni. Inn le lo ahi zongin a leitangte zong ganhingte a kipan sila khawng a neite uh hi in, tua bangah a neite pen hih hun lai-in a, a hau a ci theite ahihna maw, kimu thei hi. In amah i bangci de a thatang omzia khawng i et ciangin a, i Lai Siangtho i hong genna i muh mah bangin a, a tha sangin a, a mel zong hoih, tua ciangin a hat tuak ci mai ni maw, hat tuakin mite in a a pi muh, mite in a thupi a sak ding a tun ahi zongin, a mel ahi zongin a, a om khat ahihna mu hi hang. A neu nihna tua thu hong genin, amah tangval mel hoih, amah in tangval mel hoih ci maw. Saul a kici tapa khat a nei hi. Kish in a tangval mel hoih Saul a kici tapa khat nei ci. Israel mite lakah amah kana mel hoih zaw om loin ci. Tua hun laitakin maw, amah sanga mel hoih zaw Israelte lakah om lo. Midangte tungah a liangko dawk hi ci. A mel la hoih, a tha la hoih cih pen a kimu thei ziau ei maw. Mite tungah a liangko dawk ci leng, mi sangsang zaw cihna maw, tha hoih mahmah. Mel zong amah sa hoih zaw om lo ci a hoih pen hi pah ci leng, mi teng tampi lakah ci ni maw. Bangci dia, hih ci mel i din a, muanhuai mahmah, a lungkimhuai mahmah khat ahihna tua bangin a mu hi hang. In pawlkhatte dan a san pongmawk hangin a mel hoih lo zong tampi tak om maw. Ei kiang khawngah a diakin a sang tata bang pong lo khol lo zaw bilbel in a, el khawng kul pian cih dan maw, sang ei ciang kun pian kikhia cih dan khawng om thei zaw in tua cia mel hoih khol lo zong tampi tak ki om, a hoih zong a om mah bangin ah, in ama pianzia pen hong kigen teh a tha la sang, a mel la hoih ci ahih ciangin ah, pahtak huai mahmah le muan huai mahmah le kilawm hi maw. In hih pen ama i pumpi ci le sa, ahih kei leh a pualam, a puatham a i et ciangin ah tua bangin ah kimu thei. In Saul i thatang le ama i kilamzia pen i Lai Siangtho hong gen zah khat in ah Samuel in zong pakta mahmah lel hi le kilawm ahi ve maw. A lian 10, a neu 23, 24-nate bang en le hang, Samuel i a genna ah bangci gen hiam cih leh, tua ciangin amaute va tai uh a, tua lai panin amah a kaikhia uh hi. Amah in mite lakah a din ciangin ci, midangte tungah a liangko dawkin a sangzaw hi. Dena mah bang maw, mite lakah a din ciangin midangte tungah a liangko dawkin a sangzaw hi ci. 24-na, tua ciangin Samuel in mi khempeuh kiangah, Topa teelsa mipa na mu uh hiam? Mi khempeuh lakah amah tawh a kibang kuamah om lo hi, a ci hi. Tua ahih manin mi khempeuh kiko uh a, kumpipa khansau ta hen a ci uh hi ci. Maw, hih Samuel i muhna mahmah zong, Topa teelsa mipa na mu uh hiam? Mi khempeuh lakah amah tawh a kibang kuamah om lo hi ci na. Pakta mahmah hi le kilawm hi maw, hih tengah Samuel i kampaunate i et ciangin zong. Tua ciang Samuel zong Pasian kamsang ahih kei leh siampi khat ahih sam hangin ah, amah zong ci le sa mah ahih mah bangin ah ci le sa i muh danin nate zong mu thei peuhmah ahihna maw. Tua tengah Saul a muhna hi zong, tua ciangin ah a lian 16-na i tun teh, tua David Pasian in ah sathau nilh dinga a sawlna ah Jesse tate a banban a a etna ah maw, mihing mit tawh en lo mahmah ahihna, tua zong ama i thanemna khat mah ahihna zong kimu thei. Tua ciangin ah hih tengah Saul i pianzia thu khat, a thupi mahmah khat ah bang kimu hiam cih leh, tua Saul i pa Kish in ah ama i neihsa lapite ci maw, lapite mansuah ci. A mansuah cianga Kish in a tapa Saul kiangah bang ci hiam cih leh, kithawi inla pai in, nasemte khat tonpih inla late va zong in ci. Tua banga a pan a sawl teh nial het lo in ah mang ahi ve maw. A pa sawl bang ong mang in ah ong zong, tua ciangin ah a neu 5-na bang en le hang, teng bang gen hiam cih leh, tua banga la, a mang late a zon kawmkawm uh gamlapi ong tung in ah ong ciah lo zong sawt, sawt ve maw. Tua ciangah Saul in ah a tonpih tua a nasempa kiang bang ci hiam cih leh, ong pai in, ciah kik ni. Tua hi kei leh ka pa in late awlmawh nawn loin eite hong lunghimawh zaw ding hi ci. A pa i lunghimawh nading, a pa i lungsim ngaihsut ding, a pa i thuak ding dan khawng zong hong ngaihsutsak thei mahmah ahihna maw, hih lai munah kimu in, tua ciangin ah a ganzonna a omziate bang en le hang, a pa i lunggulhna a tangtun nadingin ah hanciam taka sem tantan ahihna zong kimu mate. In ama hih banga a pa thu mang a sepna ah a hun zong pia, a thatang zong pia, tua a lamangte zonga, tua banga a omnate a i muh i et ciangin ah na khat peuhpeuh zong, bangci dia, tawp pahpah lo hihna, a suangpi pahpah lo hihna mate, hanciam takin ah a nate hih theih ahihna zong kimu ahi ve maw. Tua hi in, ama nuntakna le ama i hihnate, a thatangte hi zong, tua ciangin ah a lungsim puakziate i et ciang ahi zongin ah, Saul pen bangci ding hiam cih leh, hih ci-in a huam en le hang, mi hoih mi thupi le a pa, a pahtak huai mahmah khat ahihna, mate a pa thu mang cih khawng. Tua ciangin ah, hanciam taka sem ahihna, tua ciang a pa i lunghimawh ding khawng zong lunghimawh mahmah cihte hi zongin ah, i et ciangin ah ama tungah hoihna pen pawlkhat om lua mahmah ahihna kimu. Ahi hangin ah a langkhat lamah i et ciangin ah bang hiam cih leh, amah i nuntakna le a thatang puakte hi zongin a gamtat a kampaunate, tua zahta in ah thupitna pawlkhat a neih sam hangin ah kha thu tawh kisai in ah, ama zia, ama i hihna, mate, ama i gamtatna hi zongin ah bangmah hong kimu het lo citciat ahihna maw, hih lai munah kimu thei hi. Tua hi a neu 1 panin en suksuk lehang, a neu 25 ciang kikal bangah, a huamin hi ciat lehang, den a cih mah bangin ah a pa la a mangte zong ding a pa in sawl ciangin ah va pai in tua lai munah a gante a muh loh hangin ah, tua siampipa maw, Samuel tawh a kimuhna thu hong kigen in ah, tua tengah hi ci et lehang, Saul te i tenna pen Gibeah khua hi in ah, tua pen Samuel i tenna Ramah tawh, hih gamlimte en lehang, tainga kim khawng bek a kigamla hi tua kai maw. Ahi hang a Saul in ah midangte Israel mi buppi in ah a thei uh, tua Samuel pen aman thei khol het lo hi tuak hi ve. Hi a ci dan in ah a tangthu et ciang maw. Samuel masa lian 3, a neu 20na bang en lehang hi tengah bangci kigen hiam cih leh, Dan panin ah Beersheba dongin ah Israel mi khempeuh in ah Samuel pen Topa kamsang khat in ah, Topa in a kipsak lam thei ci. Tua teng tua gamlapi ci mai ni maw, tua kikal a om, tua sunga om mite in ah Samuel pen Topa kamsang khat ahihna, Topa in a kipsak lam pen amau thei ci. Ahi hangin Saul in theih tuak het lo mawk hi ve. Amau i tenna pan a gamla het lo, tainga kim khawng a om tua Ramah khua ah Pasian siampi khat, kha lam makai khat teng hi cih pen thei lo hi mawk. Hi zahta kinai ten, kinai taka om uh hi napi in ah tua kha lam makai khat, ama thu ahi zongin ah, ama i nasepte ahi zongin ah, bangmah theih mel nei lo mate. In Gibeah a innkuan sung khat a khang ahi mah bangin ah, ama i nasep semin a gante khawng hi in tua teng tawh buai in ah thudang ladang khawng zong thei khol het lo hi lel le kilawm ei maw, a thupiang dan hi bangin en hi lehang. Bang hang hiam cih leh, aman tua tengah tua om in tua ci ci peuhmah lo, la thei lo. Ahi hangin ah a nasem pan a gen ciangin bel mang bilbel maw, tua zong a langkhat lamah thu hoih khat hi mahmah bilbel ai ve maw, a nasem pan tua tengah thumupa khat om in tua tengah ama tungah thu dong ni ci a gen ciangin ah, nana mang mahmah bilbel hi. In, ahi ci danin ah ama i pianzia en lehang, khualam khawng a om in khawhsa kham in ah, a muh sunsun a sum le paite hong kikhol thei in bangmah a zat luat nang om khol lo le lai ciang a, ama tumtaka nuam a sa mahmah te pawl khawng hi le kilawm ei ve maw. Saul i pianzia pen. Ahi hangin ah, tua teng i et ciangin ah hi tengah i muh theih a bang hiam cih leh, tua kum simah a neih uh pawite khawng a zong kihel het lo hi ngel kha dei maw, kihel leh Samuel pen a theih loh a phamawh ci leng. Tua hi ciangah kha thu tawh kisai peuhmah, biakna tawh kisai peuhmah pen hahkat het lo, ahih kei leh awlmawh khol het lo ahihna bel kimu ziau thei maw. Tu hun ciang mi tampi zong tua bang ahi kinak tam lo mahmah. biakna tawh kisai khawng bang ci dia lehdo ahih kei leh nawngkaisak het lo napi in ah, Pasian a nuntakna ah Pasian thupi ahihna ahih kei leh, amah belh ding ahihna cih khawng ngaihsut a a nei lo, phawk a zong a nei lo mite tawh a kibang mahmah suak ve maw. A diakin ahi Europe lam khawng a gamnuamte bangah tua cih tuak mahmah uh ahi ve. Amau biakna nei lo ci ngiat uh in ah, pawlpi cih bang zong hi nai lo maw, biakna ngiat nei lo. A nuntakna uh nuamtaka om thei uh ahih cianga, an nek tawh patau lo, sum zat ding tawh patau lo. A kumpite khawng zong tua bang dinga koih zo ahih cianga amau lunghimawhna nei lo in ah, tua cianga, Pasian zong kisamsa lo mai uh hi tuak ahi ve maw. Eimah ei Pasian hi hang ci leltakin ah, khatpeuh beel dingin, tua in hong huh dingin, tua in hong panpih dingin ah, hong gualzawhpih dingin cihte khawng zong a lungsim vuah om tuak ve lo. Amau le amau a nuam a sa gawp lo cih pen, mi tampi tak ki-om mate. Tua zah khat in ah tapidaw min khawng pua pong napi hangin ah, biakna thu khawng lah, a awlmawh het lo, a kihel se lo, ama ut bang ama tumtaka ahi ci om lel zong lah mi tampi tak a ki-om maw. In Saul zong tua dan na na hi in ah, ama inn sungah ama munah nuamsa gawp lel hi ding hi ven maw, zong lah nei lel zong lah hau lel uh ahih cianga, biakna lam peuhmah ah kihel khol het lo ahihna bel hih lai munah, kitel mahmah mate. Nin tua teng kawmkal ah denai cih mah bangin a nasempa i a cianpiakna bel hong mang bilbel in ah, thumupa ahih kei leh tua Pasian mipa, zong ding, tua kiangah pai ding cih pen hong thukim ahihna mu hi hang. A nasempa in ah, tu-in en dih in, hih khuapi sungah Pasian mipa khat om a, amah pen a zahtakhuai mi khat ahi hi. Ama gen khempeuh tangtung takpi hi. Tua ahih manin ama kiangah va pai ni. Amah in i pai nading lampi hong gen thei kha ding hi, a ci hi. Tua ciangin Saul in a nasempa kiangah ci, a neu 7na, ahi hangin en dih in, pai ding i hih leh tua mipa bang puak ding i hi hiam? Sakhau sunga anlum lah a vekin bei ta a, Pasian mipa i puak ding letsong a om kei hi, bang nei i hi hiam, ci mah. Tua in Pasian mipa thei khol het lo lel napi in ah a nasem pan tua bang gen ciangin bel, mang mahmah nung mate. In hih lai munah, Saul le Samuel kimuhna zong i et ciangin ah, a lamdangpi le a thutuampi zong bangmah om khol kei le kilawm ahi maw. Ahi hangin ah tua Kish a pa i, a mang tua late a zonna pana, a kimu uh cih hi ziau in ah, a lamdangpi zong om tuan khol lo mate. In khual khawng in ciang i ke mun khat peuh pai ciang mi tawh kimu hi lel hi maw. Amau a ding tua dan a lamdangpi khawng om tuan kei le kilawm mahmah mate hih lai munah. In tua ciangin ah, la mang cih pen amau a dingin ah a hauhna uh a mang tawh kibang maw. Tua cianga a pan zong thupi sa ahih cianga a nasem tampi tak om phial kha ding hi taleh, tuate sawl het loin a tapa ngiat maw, ama sung pana a piang tua a tapa ahi Saul ngiat, a sawlna zong, mu i cianga hih pen amau a ding thupi le nasep, thupi khat maw, a pan a sawl ahihna zong, kimu thei. In a neih a lamte uh pen tua dan ganhing khawng tawh a teh uh hi in tua hun lai in ah maw. Tua cianga la khawng mangsak a cih ciang a neihsa lamsa uh a mansuah mah, a bang ahihna. In, ganhingte khawng thupi Tua ahih manin ah a tapa ngiat, sawl ahihna amau i pianziate i et ciangin ah, kimu thei maw. Ahi hangin ah, a tapa sawl hangin ah a tapa in mu lo, a lian 10na i tun ciangin kimu thei, midang khat in ah, a pa kiangah na na puak ahihna. Tua ciangin ah, hih bangin ah tua, a late khawng mangsak in tawh a va zonna pana Pasian mipa tawh kimu in ah amah pen kumpi dinga sathau hong kinilh ahihna maw. Tua bangin ah kimu thei. La zonna pana kimu zawk ve. Mi tawh i kimuhna bel a tuamtuam zong bel om peuhmah in hihte, i Samuel le Saul kimuhna bang maw tua dan. In David bang bel a thu kigen deuh mah bel tuucing khat ahih mah banga tuu a cing dan khat a i lungsim ah zong om ziau e maw, ama thute i ngaihsut ciangin ah, a mite zong, cini kumpi a suah ciangin ah a mite zong aman tuu cing ngei pa khat ahih mah bangin ama tavuan ahi e, tua a mite kem ding, makaih ding cih pen a lungsim sungah om peuhmah dan ahi maw. Samuel nihna lian 24, 17na bang a hong gen in ah. In bangbang hi leh hih tengah i cin dena i gennate en kik hi lehang, Pasian in ah na khat peuhpeuh ahih ciangin ah ama i geelna, ama i ngimna banga a tangtung dinga lampi tuamtuam zong zang, a ngeinate zong zang, a ngeina ahi lo pen tampi tak a zatna zong mu thei hi hang maw. Tua in hih tengah Saul in ah a pa thu mang lo in ah, ahih kei leh a nasempa i a cianpiakna bang a ngai lo hi leh maw, ama tangthu zong a tuampi khat ahihna mial zong kithei lo mate. Ahi hangin a thupi pen a bang hiam cih leh na khempeuh pen Pasian ukna sungah om ahihna le Pasian thu, Pasian zia, Pasian hang bekin ah maw nate a piang ahihna pen kitel mahmah. Koi lai munah kua tawh kimu dia, koi ci dinga, ahih kei leh tua thu piang ding cihte ahi zong maw, en i theih loh hangin ah Pasian in hihte pen a geel a seh ahihna pen kitel mahmah. In a kimuhna uh zong tua bang hong hi in ah, tua a Lai Siangtho ah bang gen hiam cih leh, tua bangin ah thumupa kiangah pai dinga hong kithawi in a van puak ding uh zong a nasempa in ah ngun tawm khat nei dan ahi maw, ngun shekel seh li suah seh khat nei ing ci. Tua masuan a pai dinga hong gen uh in ah, hong pai in thumukholpa kiangah i pai ding hi ci. In tua huna kamsang i cih pa pen nidangin thumukholpa kici hi. Mate kamsang, ahih kei leh thumukholpa, a gen a mi a kibang maw, nasep a kibang. In tua dan a kilo zel hi in ah. Saul in ah a nasempa kiangah hoih mah hi, va pai ni ci. Tua cianga Pasian mipa omna khua ah amaute a pai uh hi. A lian, a neu 10na, tua ciang 11na, amaute in mual tunga khua ah paito uh a, nungak tuitawi ding pawlkhat hong pai tawh kituak uh a, amaute kiangah thumukholpa hih lai-ah a om hiam a ci uh hi ci. Tua khua hong paito uh in ah, tua a paina uh ah nungak tuitawi pawlkhat hong pai tawh kituak cih cianga, a hun bel hih amau i ngeina dan hi leh nitak lam ahihna kitel maw, nitak ni dial lam cianga tui a tawi uh ahih mah bangin ah, nitak lamah hong tungin tua tengah tuitawi ding nungak pawlkhat tawh hong kituakin tuate kiangah thumukholpa hih lai a om hiam ci-a hong dong uh. Tua hong dot cianga, tua nungakte in zong a om lam gen in ah, om ahi, tua tengah om hi ci-a a inn khawng a hilh ziau ciang bek hi lo in ah, thu pen saupi tak hong gen uh ahi ve. Om mah in ah, note mai diak a om ci. Tua ciang kinawh mahmah un. Tuni in ah mite in ah mun sangah gangawh biakpiakna khat nei uh ahih manin, hih khua ah tuni in amah hong pai ahi hi ci, a neu 12na. Tua ciang 13na, note in khuapi sung na lut phet un, mun sangah an ne dingin amah a pai toh ma-in na mu pelmawh ding uh hi. Amah in gangawh biakpiakna thupha pia ding ahih manin amah hong pai mateng mipite an ne lo ding ci-in, amau i zia teng le tua thumupa maw, tua Samuel i a nasepte nangawn ci mai ni, tua ni-a ahih dingte nangawn amau i theih dan teng hong gen uh in ah, thu saupi tak hong gen uh hi maw. In Lai Siangtho commentary pawlkhat bangah a gen uh ciangah Saul pen mel hoih kei, tangval hoih mahmah khat ahih ciangah hih numeite zong amah tawh kiho pen hampha kisa uh inah, nuam uh inah, thu tampi tak a gen hi ding hi ci uh. Sau suk hong gen zen inah, a neu 11 pan a kimuhna hong gen suk in, tua ciang inah hong gen suksuk a, a thu a sau inah, 13na, neu 13na bang, maw, ama hih ding teng, an a nek nading uhte a kipan tu mahmah in pai leu cin amah mun uh teh cih donga hong gen suk dildel inah, Saul tawh kiho pen lungdam mahmah uh hi leh kilawm mate. En hih hun lai inah, hih tengah numeite genna om mah bang inah, tuni in mite mun sangah gangawh biakpiakna khat nei uh ahih manin, ci maw, mun sangah ci inah. Hih Kanaan mite i biakna ngeina khat zong hi inah. Hih hun lai-ah, tua ma deuh a ci ni maw, tua Shiloh a biakpiakna mun pen Philistine te in a suksiat ciangah biakna mun ding zong a tuam a nei nawn lo mate, Israel te nei nawn lo, a munmun a pawlpawl tua bang ahi zel uh hi in, tua bang ahi teh, mun sangna khawng ci uh inah, a kim a pam a te a dan zong a zui uh ahi mai tam maw. Tua mite inah amau i biakpiak nading pen hong pua uh inah, a diakin ahi Israel te bang amau i khua gei khawnga, mualbo cih dante khawngah ahi zel dan uh maw in, Kanaan mite zong tua dan mah a sem uh ahihna. Tua ciang Israel te zong tua bang mah inah, mualtung a sang deuh munte khawngah tua bang inah biakpiakna a piaknate uh kimu. Mate, Topa Jesu le Siama zi numeinu kimuhna zong tua bang mualtungah Pasian biakna na pia uh hi cih khawng inah amaute i biakpiakna dan khawng zong a na kigenna uh maw. Tua hi in, hih milim bia a diakdiak inah, milim biate bangin biakpiakna hih Pasian maan lote tungah a piak uh ciang inah mun sangte pen teng mahmah uh hi inah. In tua lai munte ah a nina gamtatnate hi zong maw, a ut banga thangtatnate hi zong inah a bawlna uh zong tua bang munte hi in, Israel te ahih leh tuate tawh kizom a, a sep ding uh pen Lai Siangtho sung i et ciang Pasian kammal inah ngat taka a khamte ahihna kimu thei maw. In tua thute mah, tua dan ziate mah zong a kizui toto hi ding hiam a zong thei khang inah, ei gam bek ah zong hi ci et ziau le hang kitel mahmah mate, milim biakna khawng a hi uh te mun sang mualtung deuhte khawng bang kihih tangtang inah iplah mahmah le kilawm maw. A sang deuh munte bang iplah kei in mual sang pian a dawk pian khat om leh kitung pah velvel kei cih dan te pawl khawng i kim i pam ah zong i muh theih mahmah maw. Hih hun lai pek a kipanin zong Kanaan te i biakna te i et ciangin a tua dan na na om peuhmah inah, a biakinn khawng a neih mah vua, biakpiakna piak uh ciang tua bangin a mun sangte ah ahihna uh mate. Tuate a hih uh ciangin a sep a bawlte uh zong kitel kimu thei maw, biakpiakna zong kisang deuh le zong kilawm khawng sa ai diam. Tua ciangin a sang mun a om ahih ciangin a nuai pana en ten zong mu thei, tung pana en suk ten zong tel taka mu thei ahih manin tua bang a zatna uh zong hih a diakin milim biate i gamtatna bang tawh en le hang kimu thei maw. In tua banga numeite in a gen mah bangin amau zong pai in a neu 14na i tun ciangin Tua hi ciangin amaute khuapi ah a paito uh hi. Amaute khuapi sung a lut uh ciangin en in, tua mun sang lam manawh in Samuel a hong paito hi ci maw. Tua mun sang lam manawh a Samuel paito, amau zong khuapi sungah a lut. Tua a lut ciangah Samuel pen mun sangah a pai, a hong pai. Tua kituak lian ci maw. En hi zong Pasian geelna mah ahihna kitel peuhmah maw. Bang hang hiam cih leh a zan ni-a Pasian in ah Samuel tungah tua thu a gen khin ahi ve. A neu 15-na, tu-in Saul hong pai ma a zan ni-in Topa in Samuel tungah thu gen a ci. A neu 16-na, zing ciang tu bang hunin Benjamin gam pan keimah in mi khat kong paisak ding hi. Ka mi Israel-te a makaih dingin nangmah in sathau na nilh ding hi. Amah in Filistia mite khut sung pan ka mi Israel-te honkhia ding hi. En in, amaute kikona aw kei kiang hong tung khin ahih manin ka mite ka mu zo hi, a ci hi. Ci maw, Pasian in ah a kimuh ma vua a na gen kholh khit lua hi na. Tua ciang accident ahi vet lo mate. Tua Kish i la a mangte zong a mang mawkmawk hi het lo ahihna cih khawng, a muh lohna uh zong a mawk muh lohna, a mawk muh loh ahih lohna cih khawng zong kimu toto thei e maw. Bang hang hiam cih leh khempeuh Pasian in a geel hi na. Zing ciang tu bang hunin ci tektek lai maw, Samuel tawh thu a gen ciangin ah zong a hun zong kituak mahmah pah lo. Pasian pen a khempeuh a thei, a mu thei, a mu maw, a thei. Tua ciangin ah ama geelna sungah na khempeuh om lo mahmah ahihna, Pasian i hihnate hih lai munah kimu thei mahmah mate. Tua hin tua tengah hong kimu pen mah. In Samuel in Saul a muh ciangin Topa in ama kiangah ci. Tua kimu in Samuel in Saul muh, tua ciangah Pasian a zan ni-a a gensa pen hih tengah khatvei gen pha kik leuleu e maw. Bang, a zan ni cih bang lo, tu le tu a thu hong gen ahihna. En in, keimah in nang tungah kong gen mipa hih lai-ah a om hi. Hih pa in ka mite uk ding hi, a ci hi ci. A kimuh ciang Pasian in tua bangin ah Samuel tungah gen kik. Tua ciangin kulh kongpi a om Samuel kiangah Saul hong pai a, thumukholpa inn koi lai hiam, hehpihna tawh hong gen in, a ci hi ci. A kimuh ciangah Saul in ah Samuel kiangah hong dong maw, thumukholpa inn koi lai-ah om hiam, hehpihna tawh hong gen in ci. Tua bangin ah Saul le Samuel a kimuhnate i et ciangin ah Pasian geelkholh luanna ahihna maw. Tua hi na hih tengah a neu 16-na ah, zing ciang tu bang hunin Benjamin gam pan keimah in mi khat kong paisak ding hi. Ka mi Israel-te a makaih ding. Ci mah, ka mi Israel-te a makaih ding. Ci-in ah ama i sep ding, ama i za ding ci ni maw. Tua zong Pasian in ah na na genkhol. Tua hi in, hih tengah hong kimu uh in, hong kimuh ciangah Pasian in a zan ni a gen pen mah hong gen kik. Tua Saul pen maw, Samuel in ah sathau a nilh ding, Pasian in ah a seh ahihna. Tua zong kimu mate. In a seh cih ciangin ahi mipite deih mana kumpi Samuel in sathau a nilh hi lo hiam cih khawng zong dotna a om thei ding maw hi. Mipite deihna Pasian in phalin a mi ding zong hi ahihna bel kimu thei mahmah e maw. In Pasian geelna zong hi cin a huamin en ziau le hang bang hiam cih leh Pasian in ah Saul pen ama a thukhente hun lai Samson te bang maw zang a, Philistine te a thanem nading tua Samson a zat mah bangin ah, hih tengah David in ah kumpi sem a maw, tua a galte uh Philistine te a vek a a zawh mang nading a, a na pangkhol, a na semkhol ding a Pasian in ah Saul zang ding ahihna zong kitel mahmah maw. Hih tawh kisai Khang Tangthu Masa lian 18na khawng ah zong kimu thei in ah, Pasian in ah Saul pen tua bangin ah a galte a dokhol ding, a thanemsak ding, David hun ciangin ah zawh nuam takah a zawh nading uh cihte zong Pasian tua bangin na zang in ah, a thukhente hun lai zong Samsonte khawng a zatna a om mah bangin maw. Na khempeuh pen Pasian in ah a geel ahihna kitel mahmah. Tua hi in ah a kimuh uh ciangin Samuel in ah Saul kiangah, keimah in thumukholpa ka hi hi. Tuni-in kei tawh an nekhawm ding na hih manin ka mai-a mun sangah na paikhol un. Zingsang ciangin kong ciahsak ding a, na lungsim sungah om khempeuh kong gen ding hi. Ahi hangin tuma ni thum lai-a a mang na late hangin lunghimawh kei in. Bang hang hiam cih leh na late kimu khin hi, ci ziau hi. Samuel a ding zong hih pen bangci dia lamdang vat zong lamdang vat kha thei ding maw, bang hang hiam cih leh a ngaihsut khol le a kigin khol ahi het lo a, thumupa tawh, thumukholpa tawh kimu, tua ciangin ah an khawng nekhawm ding hi lai. Mate tua ciang thumukholpa i hihna teng bah nasempa genna a gen peuhpeuh man hi cih khawng hi maw, ka hih ciangin mi thupi mahmah khat ahihna zong hih hun ah bang hong phawk mahmah ding maw, zahtak huai hihna, Pasian mi hihna zong hong mu mahmah ding. Tua ciang tua tawh kimu in, kiho in, an khawng nekhawm ding cih pen ama ding zong hong lamdang vat peuhmah kha ngel ding maw, bang hang hiam cih leh gelkholh cih bang hi mawk lo hi ciangin. Tua hi in a zon uh mipa tawh hih tengah Saul pen hong kiho in, tua kiho ciang bek hi lo, an nekhawm ding a kisam lai maw. A mi zonpa uh Pasian, thumukholpa in ah tua bangah sam lai. Tua ciangin ah tua banah ama dingah a lungdam huai mahmah thu khat hong gen in, bang hiam cih leh tua tuma ni thum lai-a tua a mang na late uh pen kimu khin hi, ci hi ziau ei maw. Thumukholpa a na hih luatna zong hih tengah hong kimu thei mate. Tua ciangin a banah bang gen hiam, Israel-te lunggulhna khempeuh kua tungah kinga ahi hiam? Nang le na pa innkuanpih khempeuh tungah kinga hi lo ahi hiam, ci-in a gen hi ci. Tua thumukholpa in ah Saul tungah tua bangah hong gen maw. Surprise mahmah kha ngel ding ei maw, ama dingin ah. Israel-te i lunggulhna pen Saul tungah kinga, ci-in ah hih tengah Samuel hong gen. Kua tungah kinga hiam ci masa mate, tua ciang nang le na pa innkuanpih khempeuh tungah, nang le ci tektek ei maw, nang tungah kinga ahi, Saul tungah Israel-te i lunggulhna pen kinga mahmah ahihna, a tavuan lian mahmah ahihna zong suak ve maw, i lai munah kimu thei. A hiang hih lian laitakin ah na khempeuh bel Saul in tel khin nai het lo hihna zong kilang maw. A hiang a zingsang ciangin ah, a thu pai, i paisuak le hang a lian 10na i tun te a zingsang ciangin ah na khempeuh ama tungah kigen siang maw. In tua ciangin ah tua bang kammal teng hong gen ciangin ah amah le amah zong hong kigenna maw, dena i simna ah, tua ciangin Saul in Samuel kiangah, keimah in Benjamin suan Israel minamte lak pan a neu pen, Benjamin beh sunga bawngte lak pan a gina lo pen bawng hi lo ka hi hiam, bang hangin kei hong cihopih na hi hiam, ci-in a dawng hi ci maw. Amah le amah kiniamkhiat in ah hih bangin ah a na dawnna kimu. Tua ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh, Samuel in ah Saul le a nasempa inndeih sungah lutpih a ci, mi 30 bang a pha, a kisam mite tut nading lakah a kiseh tuam munah amaute a tusak hi ci. A ngaihsut kholh peuhmah uh ahi lo maw, gin neih loh. Thupi mahmah a kibawl suak mai ve maw, mi 30 a kisam te lakah a tuam a kiseh tuam munah amaute tusak ci. Tua ciangah Samuel in a huanpa kiang bang gen hiam cih leh, nang kiangah kong vaikhak, tuam koih in ci-a kong sapiak pen hong paipih in a ci hi. Tua ahih ciangin a huanpa in a phei le a a phei tungah sa la in Saul mai-ah a lui hi. Samuel in, "En in, a kisit teng hih lai-ah a om hi. Nang a dinga a kituam koih ahi hi. Mi sam khin ing ka cih hun a kipan tu ciang dong nang a dingin a kisit ahih manin ne in," a ci hi. Tua ciangin tua ni-in Saul in Samuel tawh an a nekhawm hi ci maw. In nak kiseh kholh lua, nak kigin kholh lua, Pasian in a genkholhna a om mah bangin Samuel te zong na na kiging mahmah, mate, an huanpa tungah hoih taka vaikhak in hih tengah, a sate khong i et ciangin a siampite nek dinga kipia sate pen Saul a ding bangin a kituam koihsak ahihna, tu hun lai bangin le a papi sa teng ci ni maw, a papi sa teng tawh hoih taka zin a kido ahihna maw, tua bangin mu thei hi hang. Biakpiakna a kipiakna ah a tuama a kikoih, mate, hih kikholhkhopna biakpiakna ci diam maw, fellowship offering, siampite tawh kisai teng pen hih lai munah Saul tungah kipia ahihna, tua pen a tuama ama a ding ngiat a kikoih. Khatpeuh a ding kikoih in ama an tuak kha ciang ne cih bang zong hi lo maw. Ama a ding ngiat a kituam koih ahihna zong kimu thei. A neu 25, amaute mun sang pan khuapi sungah hong paisuk khit uh ciangin Samuel in innkhum tungah Saul a hopih hi. Amaute thobaih uh a zingsang phalvak hun pawlin Samuel in innkhum tungah om Saul samin, "Tho in, kong ciahsak ding hi," a ci hi. Tua ciangin Saul zong tho a, a nih un a pualamah a paikhia uh hi. Tua ciangin a 27na, amaute khuanawl a tun uh ciangin Samuel in Saul kiangah, "Na nasempa i mai-ah mapaisak in," a ci hi. Tua ciangin a nasempa a mapai hi. Samuel in, "Keimah in nang kiangah Pasian thu kong gen theih nadingin hih lai-ah tawlkhat khawl pak in," a ci hi. Mah tua tawh hih a lian 9na hong kizo in, hong kikhup in, Pasian in Samuel tungtawnin Saul kumpi dinga sathau a nilhsakna le hih tengah thupiang teng i et ciangin na khempeuh Pasian in a geel ahihna le ama geel bangin nate a tangtung ahihna kitel mahmah ci ni maw, kitel mahmah in kimu thei. In a lamdang takin ama a ding zong kigelkhol, midang a ding kigel kipia cih bang hi lo, mate, den a cih mah bangin tua ciang a kimuh dan khawng hi zongin, a kituahkhak dan khawng hi zongin a thupiangte i et ciangin Pasian i geel, Pasian i sehsa nate tungah thupiang pen kinga zaw lo mahmah ahihna. In mihingten i ngaihsut ciang khat veivei thupiang khat peuhpeuh pen ahi khapak khawng kisa maw, ahih kei leh ahi vat khawng, gin neih lohpi a a piang khawng kisa in, i kammal zatte zong tuate khawng mah maw, hih Pasian dan mah zong hong suak mai ven cin. Bangci dia, tam phatak ngei cih khawng ahi zong, mate, tua ciangin bangci dia, ahi khapak dan a maw, kamsiatna tawh khawng kici, cih dan khawng kam kilo mahmah in, ahi hangin na khempeuh pen Pasian in geel lo mahmah ahih manin ama theihna sung, ama phalna sungah na khempeuh om lua ahihna zong hih tungtawnin kitel mahmah maw. Tua hi ciangin na khat peuhpeuh pen geelsa, Pasian geelna sungah tua bang a piang ahih mah bangin ei i tavuan ding pen bang hiam cih leh a piang bangbang ah Pasian i deihna, Pasian i geelna om hi cih pen hoih taka tel a maw, lungkim taka i san ding pen a thupi zaw lo mahmah ahihna zong kimu thei. In Saul nuntakna i et ciangin hih ciangciang bangah maw, a hoih lohna zong khat beek a kimu nai lo hi ve, a hoihna vive in, ahi hangin den a cih mah bang khalam thu tawh kisai in bel a kihelna tawm mahmah hi leh kilawm maw. In ama nuntakna ah Pasian in a sam a, tua nasepna a neih ciangin zong, a lungsim a tuam a omna ci-in amah le amah zong hong buai gawp in, hazatna hi zongin ah, tua ciangin ah, bangci dia kisungsiatna ci ding hiam, gitlohnate a kipan zuau khemna hi zongin ah tampi tak Pasian deih loh hong sem mahmah mate ahihna zong mu hi hang. Tua in ah bang hiam cih leh, a dena i genna a om mah bangin ah, a mi in bel hoih mahmah, thu zong mang, tua ciangin ah citak phial mate, ama i gamtatna tawh tuate a mel a sa hoih lua mahmah, a tha cing lua mahmah cih khawngte a kipan hoihna tampi tak a om phial hangin ah, a lungsim takpi tawh Topa tungah ki-ap lo, Topa zui lo mate, Pasian i deihna ultungsak lo, Pasian i itna le Pasian i makaihna thupi ngaihsut lo ci mai diam maw? Tua ciangin ama i nuntakna i et ciangin ah Pasian mi, Pasian deihna bang nungta cih pen a kimu lo hi mai. Dena i cih mahmah hi ciang cia siatna bangmah bawl lo i cih a huam in en neng a hoih mahmah tawh kibang maw, ahi hangin ah tua bang hi het lo maw. Mi tampi takin ah amau ngaihsutna siatna bawl lo mate, mihingte ngaihsut ahi tua zunekna cihte a kipan gitlohna, thangtatna, huatna, elna i phial zongin ah bawl loin hi ci om in tua pen mi hoih dana zong a kimu tampi tak om maw. Tua hanga zong Pasian nei lo cia a omna uh dena i gente pawl maw. In Denmark lam khawng ya lamte pawl bang thong zong nei se lo lel uh hi. Mi a lungsim uh zong a sia ci bang om kei ci ngian ve on zong a lamdangpi khat hi. Ahi hangin ah tua bang mite in ah maw, Lai Siangtho tawh i et ciangin ah tua bangte in ah vantung gam luah ding na ci tuan het lo hi maw. Mawhna kisikte, lungsim takpi tawh maw, Pasian itna phawka Jesu hong hotkhiatna hoihtakah a sangte, upna a neite cih hi zaw sese in ah tuate zong hoihtaka i ngaihsut ding, i phawk ding maw. Tua bang lo in ah Pasian mi, Pasian i pahtakna i ngah nading lampi om thei lo ahihnate zong phawk in ah, tuni in ah Samuel masa lian 9 na i sinna tua ciang in ah khawl leng hi lo dia mate.